So hello guys, welcome back to Talk More Gaming YouTube channel. Pinia video bang kela pohelo misen na topic sinil tum nili nang tum han paklak pola si topic bang kenon nang than thelo la si mo video cheng de tapi si nili topic bang nang than pola si de tepin pen video bang le cheng kon thuna kopia video pan si nili la so topic bang ke kabona inoma si nil to thas ke cheng si bang kela pohelo che birtha dang che thang flow gerna free fire ku game along non ko anlo season 23 rank season an le thanglo la si non 23 rank season an kheli an si ilitum karbiang bom ustame grandmaster kheli tundu konglo alang litum amen ke nili chini ne monstame free fire long amen labang ke lucky lapet inut bang ke karbiki latum bahini yang bong alang litum han churu kecengsi bang ke churu re aku bang ke nili hin pentame suri suri kardom baje iklo kardom lasi alang litum han kacuru re une alang litum grandmaster ko ane coba duka ane ke hek ajoini se alang litum la anta me grandmaster utame coba le dunlo lasi alang litum han ke chengsi bangke suri suri mane kurwang thulo grandmaster ke wan theka pot karbiang bong lasi amen video main topic bangke alang litum grandmaster ke le tun pen nili pusita me ningkang sampen alang litum han share sowet anong e hisab pusita me nili baji rangtung la bahi pha lasi anong e bangke monili nang than thupo lasi alang litum han la so video bang apa le rock pen ko son se alang tu nili than nang contact loi ma la bang le nang litum bot nang bot ipinoi lasi alang litum nili contact abang nang pa long pen nili phan nang contact pen nili nang e pa jir theke phan le nang litum nang bot ipidonoi jo la so video share it pen si video topic bang jong si mission pulong te channel bang subscribe thal pen share it pen thal pen hala notification bang all along pen bersi kopi sini lika upload dia video la sin nang litum ke long veria phansi hala notification bang all long ber nang po la si nang litum han tame chuning rilo la pen la so video hala alang litum han grandmaster ke le bang phu tum han tame la so video bang palle begi phansi nirli nang litum han mane subscribers do ana phan pistame nang chun ring lo la pen alang litum phan grandmaster ke le ajok mane komani ke munthi dot mane account hack dera son papu bang ke claim pinang nilo alang litum ka bot dia teng alang litum ke theka teng si litum tame bot idunang pot pat nang ko mate nili tame las alang litum han account hack daddy pu taso akam bang leke so video bonai I putani likali pasi ning aklong pen tame nili phaning na che tame uthe nili ning kang sam ajoi ne nang litum han cher soviet anong e putame nang ka pa jiral tung si nang litum han laso video bangke nang kabunai pilot si nang litum tami laso video long pen comments box long pen wang pen laso nili nang li number me nang chipi mate nili tami description long kami nili number chipi pon depo si nili description long chipi pon number long nang litum contact pen nang litum manong e kachu den son lo nili asap subet pistami nili ning kang sampe nang litum han ta jiran tung lasi laso anong e tami nang litum thang mane ning aklong pen ning nang ting sam nang litum ta nang chu deng dun po pusi nili ning aklong pen choma thalo tasi video bang ke nili pading o thek pading o elo tasi video bang ke an pading re lo lasi non ke wangi lang video usami laso teng si mission video upload thek veria phan mate video ka bonai thek veria phan pusita me nang litum tame kum ane nang bot itun po pusi ni karbiang long ara do ana phan bistame tuning rilo kardom la pen last abang ke la pohelo che video bang ke la pon chalo la si next video long le che tong thulona to tangte am cholo bye.